Sekretáriu Jerál Partidu Demokrátiku, Doutór António da Conceição Kalohan, hateten, Partidu Demokrátiku hamriik atu halibur ema hotu, hodi haburas demokrasia tuir prinsípiu solidariedade no justisa. Asuntu ne'e Sekretáriu Jerál Partidu Demokrátiku, Doutór António da Conceição Kalohan, hato'o liuhusi nia diskursu polítiku iha serimónia tomada de pose iha suku Melego, postu administrativu Cailaco, munisípiu Bobonaro, sábadu semana kotuk. Sekretáriu Jerál Partidu Demokrátiku, Doutór António da Conceição Kalohan hateten, Partidu Demokrátiku halo ona tinan 20 nia ezisténsia iha Timor-Leste, ne'e la'ós atu hafahe malu, maibé hametin unidade nasionál no solidariedade ba malu, tuir prinsípiu demokrasia nian. Halo ona 20 anos. Tinan oin mai, atu halo 21, maka RDTL, ninia restaurasaun ba halo 20 tahun. Ne'ebé ita usia 1 tahun lebih husi restaurasaun ne'e. Ita mós, Partidu Demokrátiku ida ne'ebé la'ós ninia líder sira hakarak atu hamriik hodi hafahe malu. Maske ita hatene dehan katak ita-nia rai ne'e mai ho istória ida ne'ebé maka naruk, maibé hanesan ohin iha juramentu ita ko'alia. Hun ida, abut ida, povu ida, rai Timor tenke ser ida de'it. Ita labele hanoin tan ona atu fahe malu, hanesan 2006, ne'ebé ita hatene, 2006 ne'e nasaun ida Dili ne'e nakfera, sai fila fali ahi latun, tanba buat ida lorosa'e loromonu ninian. Ita lakohi tan ona. Ita hakarak Timor ne'e tenke ser Timor ida de'it ba timoroan hotu-hotu. Ita mós lakohi atu nasaun ida-ne'e moris nafatin ho situasaun ida konflitu. Hanesan ohin loron ninian, ne'ebé maka mai husi 2006, to'o hela de'it agora mós, ita-nia ukun ida-ne'e ne'e hanesan la normál. Atu ita bele ajuda ita-nia povu ne'ebé maka kbiit-laek ne'e, la'o ba oin. Ita trava malu nafatin. Partidu Demokrátiku ne'e moris, hakarak atu halibur ema hotu-hotu, i tanba ida-ne'e maka iha ninia estatutu, ne'ebé ohin kompañeiru sira simu, haree iha ne'ebá, prinsípiu saida maka Partidu Demokrátiku ida-ne'e defende. Ida primeiru ne'e prinsípiu ida be solidariedade. Ita tenke sente dehan katak ita halo parte ba sosiedade ida. Ita povu ida. Ita labele haketak malu beibeik dehan katak iha grupu ida-ne'e, grupu ida-ne'ebá, ema sira ne'ebé mak uluk hakarak ukun-an, ho ema sira ne'ebé mak la hakarak ukun-an, ita tenke hasees buat sira-ne'e hotu. Ita nafatin hanesan ita-nia juramentu dehan, hun ida, abut ida, povu ida, rai Timor ida de'it. Ita tenke ser hamutuk, iha unidade, iha solidariedade. Kalohan mós hatutan, Partidu Demokrátiku nia vizaun hakerek ona iha estatutu partidu nian, katak sei fó moris di'ak ba povu liuhusi dezenvolvimentu, tanba tinan barak povu sei kontinua halerik ba dezenvolvimentu. Prinsípiu seluk ne'ebé mós maka ita defende, maka ita hakarak lia-loos, justisa. Justisa ne'e labele halo de'it ba ema sira ne'ebé maka kbiit-laek, boot sira ida be berkuasa ne'e, bermain ho ninia kuasa. Ita lakohi tan ona buat ida-ne'e. Justisa ne'e atu dehan katak povu ne'e ne'e mós iha ninia direitu atu moris di'ak. Justisa ida be ita hakarak atu defende ne'e, atu ema hotu-hotu hetan respeitu hanesan. Ita labele halo tratamentu ida ne'ebé maka la hanesan ba ita hotu-hotu. Demokrasia hanorin ita atu respeita malu, rona malu, maibé la'ós demokrasia ne'e hanorin ita atu insulta malu, hodi dehan ida-ne'e la di'ak, ida-ne'ebá la di'ak, halo de'it ba ida-ne'e, labele lalika halo ba ida-ne'ebá. Ne'e maka dehan la iha justisa. I ita defende justisa. Buat seluk ne'ebé mós maka ita defende iha ita-nia estatutu maka ida-ne'e. Direitus umanus. Ema hotu-hotu iha direitu ba moris, iha direitu mós ba direitus umanus hanesan ema ninian, maibé direitus umanus ida para ekonomia ninian. Nia mós tenke ser, se labele iha tan klase beibeik iha ita, ne'ebé riku ne'e riku ba beibeik, kiak ne'e kiak ba beibeik. Ita tenke ser defende direitus umanus, igualdade, ema hotu-hotu tenke ser moris hanesan. Iha prinsípiu barak ne'ebé maka hatuur iha estatutu, kompañeiru sira ne'ebé maka ohin simu ona estatutu, munisípiu sei mós nafatin ajuda atu fó tan formasaun, hodi nune'e bele iha entendimentu didi'ak, hatene, Tanba tabi ke Partidu Demokrátiku la'ós atu dehan katak bá atu fó de'it votu ne'e ba partidu. Atu sente katak ha'u hanesan ema ida Partidu Demokrátiku ninian, valór saida loos mak ha'u defende iha partidu ida-ne'e. La'ós atu defende ema ida. Defende prinsípiu ne'ebé maka iha partidu nia laran, defende valór sira ne'ebé maka partidu ne'e iha. Iha ida-ne'e maka ita hakarak atu ko'alia Partidu Demokrátiku. I Partidu Demokrátiku mós iha ninia vizaun. La'ós vizaun ida de'it dehan tinan 5 ninian ne'e para atu kuba luhi malu ko'alia kampaña ninian, hodi ko'alia ida-ne'e ida-ne'ebá iha de'it tempu kampaña. Tempu ida kampaña ne'e ita ko'alia ita-nia mehi sira ne'ebé mak ita hakarak Partidu Demokrátiku hanoin ba dook ninian. Vizaun ida para atu ema hotu-hotu tenke ser iha edukasaun, iha moris di'ak, iha saúde di'ak, ba inan-aman sira hotu, katuas-ferik. Vizaun sira-ne'e mós hatuur iha Estatutu Partidu Demokrátiku, ne'ebé sai hanesan valór ba ita hotu-hotu ne'ebé maka tabi hamutuk iha PD atu defende. Ohin problema sira-ne'e bele iha, maibé oinsá mós maka ita tenke hanoin atu hakuran, hamenus problema sira-ne'e, atu nafatin ita-nia oan sira ne'ebé maka aban-bainrua ninian moris iha sosiedade ida ne'ebé maka di'ak. Ita labele terlalu be halo komparasaun ida. Oh, ami uluk ho Indonézia ne'e buat ne'e hanesan ne'e, Indonézia nia tempu ne'e iha ninia tempu ba. Timor ne'e ukun an ona, Timor tenke ser iha ninia vizaun rasik, ba saida mak nia hakarak ba ninia povu, ba ninia rain rasik. Pás, estabilidade, buat sira-ne'e hotu maka sai valores sira ne'ebé ita ko'alia iha ita-nia Partidu Demokrátiku, iha estatutu ne'ebé maka agora daudaun kompañeiru sira simu. Tuir Kalohan, la tempu ona PD konta nia istória pasadu, maibé hanoin ba oin atu hadi'a povu no nasaun, hodi moris tuir moto Partidu Demokrátiku nian, ne'ebé hakerek ona iha estatutu katak harii nasaun husi baze, tanba ne'e husu ba estrutura sira servisu hamutuk hodi kontinua hametin unidade nasionál, tuir prinsípiu ukun rasik an nian. Reportajen Lian Demokrátiku.